Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. 'adada kulli harfin kutiba aw yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Amma ba'du. Jamaah Majlis Ta'lim Sabilal Muhtadin rahimakumullah wa hadakumullah wa as'adakumullah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah pada hari ini kembali mengumpulkan kita di tempat yang penuh berkah ini, dan juga kita bersolawat dan salam kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, para sahabat, para tabi'in dan tabi'it tabi'in ila yaumil qiyamah. Kemudian kita meneruskan pelajaran kita. Qala Syekhul Muallif Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandiri rahimahullahu taala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Amin. Bab yang kedua pada menyatakan salah lah. Telang keteliung. Kitab yang ketiga pada menyatakan segala perangai yang dipuji. Tahu lagi lah. Semalam tuh habis sudah masalah riya. Kitab yang ketiga, ini bahagian yang ketiga. Semalam tuh kitab yang kedua pada menyatakan perangai yang tercela. 10 semalam tuh. Perangai yang tercela sudah kita bicarakan. Ada ujub, ada riya, ada dangki, ya Allah, ada cinta kemegahan, ada cinta kepada kemegahan, ada cinta kepada dipuji dan lain sebagainya, cinta harta dan lain sebagainya. 10 kawannya semalam tak? Nah, adapun yang ketiga ini menyatakan segala perangai yang dipuji. Ujar kita sifat-sifat nang terpuji dari Allah Subhanahu wa taala, nang andaknya di dalam hati. Ketahui olehmu bahwasanya perangai yang dipuji itu banyak. Sifat-sifat nang dipuji itu, sifat-sifat nang bagus itu banyak, ada sedikitan. Di diri Rasulullah tak kumpul itu semuaan. Di diri Nabi tetap kumpul semuaan sifat-sifat nang terpuji, nang ada kawan dihitung. Andaknya kumpulnya di diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
seperti yang dikatakan oleh sahibul maulid Habib Ali bin Muhammad bin Husin al-Habsyi. Beliau mengatakan, "Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud." Tidak ada perangai-perangai nang terpuji, tidak ada sifat-sifat nang terpuji, melainkan ada di diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sifat apa aja nang terpuji, sifat apa aja nang bagus, ada kumpulnya, andaknya di diri Nabi. Nah, itu kan kehitungan minta. Jadi ujar pengarang kitab ini, ketahui ulihmu bahwasanya perangai yang dipuji itu, arti perangai ini sifat nih, watak seseorang nih, sifat seseorang nih, yang dipuji itu amat banyak. Dan menyebut oleh hamba jasiden, hamba ini cakap bahasa kitanya ulun sebutkan di sini akan 10. Hamba ini cakap kita bahasa halus bahasa Melayu tuh. Bahasa Melayu tuh bahasa halusnya tuh bila hamba tuh ya ulun sudah. Ya Allah, hambamu ini meminta kepada engkau ya Allah. Ya Allah, hamba ini meminta kepada engkau ya Allah. Itu bahasa halus benar sudah bila hamba itu. Kada aku tak kasar sedikit. Bila hamba lalu bahasa halus. Jadi ujar pengarang dan menyebutkan oleh hamba di sini. Hamba itu maksudnya iya sidin nang mengarang kitab nih. Aku sebutkan di sini ya sidin akan 10 perkara. Nang sifat-sifat nang terpuji 10 macam nang disebutkan dalam kitab ini. Amun nang sifat-sifat nang terpuji banyak kada sesedikitan, cuma nang disambatakan sidin 10 aja di sini dulu. Nang 10 nih kan coba akan dahulu mengamalkan nang 10 nih dapat nang 10 perkara nih. Jadi aku menyebutkan dalam kitab ini 10 perkara karena mengikut akan Imam Al-Ghazali di dalam kitab Al-Arba'in. Jadi ada Imam Ghazali mengarang kitab, ngarannya kitab Al-Arba'in, ngaran kitabnya nang dikarang oleh Imam Ghazali. Nah, di dalam kitab Arba'in itu Imam Ghazali menyebutkan sifat-sifat nang terpuji ada 10 macam. Kan banyak Imam Ghazali itu mengarang kitab pada sedikitan Imam Ghazali, makanya Imam Ghazali ini bergelar Qutbul Ulum, wali kutubnya di bidang ilmu di zaman sidin nih. Wali kutub ilmunya Imam Ghazali itu. Imam Ghazali ini sidin duduk. Para sabigi mengarang kitab. Orang udah cair ini pikirannya, duduk. Para 2-3 helai mengarang kitab. Sin bergelar Qutbul Ulum. Sama kayak di zaman sidin, sama kayak Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki itu di zaman sidin. Nah, nyerah aja kalau sidin meninggal nah, nyerah aja tahun paling berapa tahun tuh kan 5 tahun kalau kurang lebih nih. Mungkin ingat tahun berapa sidin meninggal tuh? Meninggal tanggal apa? Oh, berarti 10 tahun lah. Setahun setelah guru sekumpul, berarti guru sekumpul angka 14 lah. Nah, asalnya hanya adalah sidin meninggal malam 15 Ramadan. Said Muhammad tuh malam 15 Ramadan. Kita mengisahkan karamat sidin tuh rame. Mengisahkan karamat Said Muhammad. Nah, itu tuh masuk Qutbul Ulum juga sidin di zaman sidin. Karena sidin tuh ahli mengarang kitab, duduk, tulis, curet, selambar kitab, curet, selambar 2 lembar kitab dikumpulkan oleh murid sidin lalu jadi sebuah kitab. Jadi makanya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki itu banyak mengarang kitab sidin. Banyak mengarang kitab. Kita bilang kalau anak sidin nih, ketahuan anak sidin tuh orang bisa baca kitab nang ini kan anak sidin Said Ahmad ngaran sidin. Nang masih hidup di Makkah nih. Habib Ahmad bin Muhammad bin Alawi
bin Abbas Al-Maliki, Said Ahmad bin Muhammad bin Alawi bin Abbas. Ada ading Said Muhammad tuh ada ngaran Said Abbas. Jadi Said Abbas bin Alawi bin Abbas. Orang bahari ya, sama ngaran lawan kai. Sama ngaran. Jadi orang bukan habaib itu kan kadang alih yang cari ngaran. Kada kayak kita betuhuk. Dibari ngaran jangan jago we sama nih. Ya. Dibari ngaran kayak apa ngaran nih? Wah, anu aja sama aja lawan sapupu lakinya kawan oleh pemarinanya sidin. Jauh bener nih toh. Amun bebuhan Habib tuh ada nang anak kayak ulun nih mengarani anak sama kayak abah ulun ngaran anak ada nang kayak ini tuh. Nah orang kayak itu ha kayak Imam Ghazali itu. Imam Ghazali itu Muhammad bin Muhammad bin Muhammad. Abah Sidin ngaran Muhammad, Imam Ghazali ngaran Muhammad, Abah Sidin Muhammad, kayak Sidin Muhammad. Kadang alih orang mencari ngaran, kita mentuhuk mencari ngaran. Beberapa kali ke Google kan sudah. Ada hamunnya bagus sudah biar sama lawan paparakan rumah kan bapak sama lawan sapupunya kan bapak ya punya sudah bagus saja lawan soal alih lagi mobilnya aja belayan ada bapak pian Habib telah bukan Habib dah aman sawat tak kumpul bahasa pulau paling ada berdua nang ada berdua nang sama ya lah kayak masih tak kumpul sini nangaran Ali Zainal Abidin lagi sih nggak banyak kan kumpul di sini nangaran Habib aina Zainal Abidin ada cuma ada Al-Muhdar ada Al-Idrus ada Banahsan padahal sama kayak Ali Zainal Abidin kita menhandak itu aja apakah ujungnya si napakah juga kan al-napakah al-andangi kah kayak orang Batak ini banyak anu juga jadi kita kadang kawa sama lawan paninian jah karena penyangkutan mahira penyangkutan aja mahira di pengurahan nau mahira di WC nah penjam menyangkut ada nang kayak itu bahari ya nah kita kembali jadi ulun sedikit membicarakan masalah asa bisa sudah masalah ngaran adalah ngaran tuh hati-hati juga biar ngaran tuh hati-hati karena ngaran itu jadi doa dan Rasulullah pernah sidin membahas masalah ngaran Rasulullah tuh pernah membahas masalah ngaran artinya ngaran tuh jangan dianggap sepele jangan dianggap sepele ada seorang sahabat Nabi bernama Hazan lah kalau tolong kisahkan Hazan turnya duka cita di anak liar oleh Nabi karena kan bagus jadi Nabi ngaran Hazan Ulun bahari arwah nang sidin nang ahli di bidang ngaran bahari arwah kawitan Ustad Bahit tenah arwah ayah negara itu ahli di bidang ngaran sidin nah itu ngarannya itu aja sidin bagus ngarannya itu aja sidin nah orang negara tuh maulah kapal kan bahari kapal bangaran ngelak bahari motor truk kan bangaran bahari motor truk ada nggak apa bangarannya bahari motor truk motor kol bahari bangaran jola sinar utama aja bahari motor kol amanah aja apa bahari ya Allah motor kol jadi orang negara tuh apa ngarannya baulah kapal kada pindah nang banyak penumpangnya kapal ini kada payo datang kabar apa minta ngaraniakan siden di ngaraniakan siden harau kalau bakal muatan kapalnya jadi ngaran tuh perlu juga nah apa aja pindah kada payo-payo nih kalau pindah ngaran maksudnya warung toh yang ngaran tuh ada kalau kemudian ada 10 macam nah sifat-sifat nang terpuji nang 10 macam yang pertama taubat pada segala dosa itu sifat nang terpuji orangnya ketujuh bertobat nah itu sifat nang terpuji dan yang kedua takut akan Allah subhanahu wa ta'ala 2 dan yang ketiga zuhud artinya benci akan dunia itu kayaknya kita bicara akan masalah zuhud itu ini kita bicara menyambat tunggal butingan bener dulu zuhud itu artinya benci akan dunia dan berpaling daripadanya itu yang ketiga dan yang keempat
sabar. Huruf sad adalah sabar. Nah, dan yang kelima syukur, dan yang keenam ikhlas, dan yang ketujuh tawakal, dan yang kedelapan kasih akan Allah Ta'ala, dan yang kesembilan ridha dengan qada. Qada ini ketentuan ya kita, ridha lawan ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang ke-10 mengingat mati. Dan selagi apa mengingat mati kan kena ada tuh ridha lawan qada Allah Ta'ala, itu termasuk sifat yang terpuji ridha. Ati ridha tuh nang apa tentuakan Tuhan sudah nah apa tentuakan Tuhan, oh berarti ketentuanku kayak ini sudah ridha tuh. Ada kena tuh lawas lagi tuh bisa bertahun-tahun nih sampai soalnya nang ke-9 kena hidup aja panjang umur tuh. Udahan ya sampai kena masalah ridha dengan qada Allah Ta'ala. Nah, jadi orang yang kada ridha lawan qada Allah Ta'ala ini termasuk orang yang bersifat yang kada baik ngarannya. Kena ada tak kalah misalnya jadi BPD misalnya ini misalnya lalu yang menama hamuk-hamuk, nah itu kada ridha ngarannya. Ada ridha ngarannya ya Allah sudah ingin sini sudah, oh berarti aku belum lagi waktunya. Kata Allah nih contoh nih ulun belak-belakan aja, jangan bilang amuk situ amuk sini. Napa aja kekurangan kok di kampung nih, napa kesalahan kok di kampung nih mati kada milih dia kok, aku nih sedang haja pang sudah ujar. Orang nang apa aja ku tulungi lawan duitnya. Orang garing ku ilangi, orang mati ku patak. Artinya umat menguburkan juga tuh. Nah apa aja mati aku nih kada dipilih. Kayaknya pulang kada guringan malam nah. Apa kesalahan kok? Nah tuh katanya kada ridha sudah aku kada terpilih, berarti belum lagi ditentuakan oleh Allah. Tuh kada ketentuan Allah belum lagi jadi selesai sudah. Aku habis kita sanda sepeda motor variannya nah itu kan kainan itu misalnya belum sampai ini hanya mencontohkan benar kita nih sedikit banyaknya napa nang ditentuakan Tuhan, nang sudah ditentuakan Tuhan lawan di kita nang sudah ditentuakan ridha lagi. Amun nang belum boleh kita berusaha, belum lagi nih boleh aja kita berusaha. Allah hendak jadi belum lagi kita berusaha situ sini berusaha boleh, bila sudah tak ditentuakan Tuhan, oh ingin sini sudah ada tuh sebabnya. Nah apakah Allah Ta'ala, oh berarti Allah Ta'ala nih kira-kira Allah Ta'ala nih hendak menyuruh dia aku banyakin bakabun lombok. Nah kira-kira nih, oh sekalinya bujurai imbah kada jadi BPD umpama nih minta maaf lah namuhan kada jadi ini umpamanya Pak imbah kada jadi lalu inya banyak bakabun lombok mbah bakabun boputik takana payok takana larang lombok boputik takana larang lombok boputik takana larang akhirnya apa nang kada jadi tertukar motor Avanza nang jadi belum tak Avanza umpama aja Pak. Nah itu kan takdir ngarannya, siapa tahu itu sebabnya umpama. Siapa tahu kan apa-apa juga bisa juga. Pak kada jadi, nah kira-kira Tuhan nak mentakdirkan dia kau bakabun lombok bisa juga. Bakabun sekali bakabun lombok pas ke Banyuwan. Lain berarti ini lombok napakah pulang. Coba iba itik pulang, itik oh berarti yang itik nih matian pulang itiknya. Sudah berarti ada kainan lain Allah. Oh barangkali makanya husnuzan terus lawan Tuhan. Oh barangkali Allah Ta'ala ini menyuruh aku sabar. Amun aku sabar Allah akan menjadikan pahala. Nang barangkali pahala nang aku ini amun ku gawi sembahyang kada oleh pahala ganalnya kayak ini.
Amun aku puasa Senin Kamis belum tentu ganalnya pahala kayak ini. Amun aku tahajud tengah malam belum tentu ganalnya pahala kayak ini. Tapi aku diberi Tuhan sabar, diuji Tuhan lawan nang kayak ini nih, diuji Tuhan lawan nang kayak ini, sabar aku, Allah hendak maulahkan pahala lebih ganal daripada sembahyang tahajud. Baik sangka lawan Allah, baik sangka aja lawan Allah. Baik kemauannya orang non baik sangka, nyaman pikiran, nyaman habis saya nyaman pikiran. Bini pamamayan kada sakit hati, ya Allah meh aku sekali saapa tak oleh bini kayaknya mana ada bungas, mana hirang, hidung micak, gigi rungkang, mata kurihing, bukahan kucing, sangan kucing singa, pamamayan hapulang kada kalau didengar-dengar pariannya nih. Oh, ada hikmahnya. Napa hikmahnya? Iya tadi ada kalau aku kisahkan tapa bini nang pamamayan singa membantu mengangkut kayu adalah. Nah, jadi samuan baik sangka aja. Allah tuh ikam kada ada hendak memperbuat nang kada baik lawan hambanya, hendak baik terus. Nang kada baik tuh kadang-kadang kita. Kenapa mati masuk neraka? Punya kita buruk sangka lawan Allah. Ya Allah. Coba kita baik sangka aja. Nang apa nang diandaki Tuhan lawan di kita sudah. Nah itu tuh. Nah apa nang diandaki Tuhan lawan kita? Itu sudah. Nah, jangan meruncak-runcak nih. Hanya bab yang pertama. Nah, bab yang pertama. Bab yang pertama pada menyatakan taubat. Nah ini bab nang pertama nih, bab nang pertama di bagian nang ketiga. Ya Allah semalam tuh. Nah nang bagian nang sifat-sifat nang terpuji nih, nang bab nang pertama yaitu tobat. Ketahui olehmu bahwasanya tobat itu permulaan jalan bagi sekalian yang menjalani akan jalan akhirat. Jadi kalau orang hendak menyelamatkan diri karena di akhirat, orang hendak nyaman di akhirat, pertama jalannya untuk menuju akhirat tuh tobat daripada segala dosa. Dahulu tobat tuh bang. Dan anak kunci bagi tuah sekalian murid. Tuh tuah bacaannya. Tuahnya apa aja bahasa kitanya kalau lah bahasa anak tuah tuh keberuntungan. Masih ada kalau betimang anak buntung betuah jadi Allah mereka keberuntungan tuah tuh. Dan anak kunci bagi tuah sekalian murid. Maksud murid ini lain nang murid lawan guru lain. Maksud murid ini orang nang ingin mencapai mengenal Allah Subhanahu wa taala. Itu ngarannya murid. Orang nang menuju jalan kepada Allah Subhanahu wa taala itu ngarannya murid. Ngarannya. Nah, itu jadi tobat nang pertama dahulu. Kada kawa bilanya kada batobat dahulu. Kita nak sembahyang aja masih lambang tobatnya istighfar. Ya Allah, anak nikah istighfar, anak pembacaan istighfar. Kalau banyak dosa kah kita nang apa gawe-gawe dosa? Maka bilang jarang kita ini kada berdosa. Makanya oleh karena kita merasa banyak dosa, kalau banyak kita tobat. Nah itu. Dan nak sembahyang masih tobat dulu. Hendak sembahyang nih kita penting benar cakap bahasa kitanya ya Allah ulun na batubat nah daripada dosa-dosa, minta ampun ulun ya Allah ya amun tagawi dosa. Hendak sembahyang tuh kayak itu kalau makanya kita sembahyang astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, masih hendak sembahyang jangan muntung aja astagfirullahaladzim. Masih hendak sembahyang tuh kayak itu kalau masih astagfirullahaladzim sambil membaiki baju astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim sambil mati HP. Bocor tak HP nak sembahyang dimatiin dulu lah nak sembahyang ya Allah sebenarnya paling kada getarnya aja bila nak sembahyang itu amun kena bursiah bismillahirrahmanirrahim. Nah sekalinya basah apa ngarannya nih
Air nada deringnya basah-basah apa bekam abut amun sampai imam nang basah-basah nang kaya nito mabut kok. Nada dering tuh. Jadi kena nada dering nito. Ini kita mana malah ya pandir nih. Nah sebagian ulama bahkan ulama Saudi lah. Ulama Saudi tah mengatakan nang karasbana hukumnya haram kalau makai nada dering Quran. Jadi jangan dipakai Quran nada dering. Barang aja nada dering itu aja gen. Atau lagu perannya lagu nang kasidah bagus saja. Cuma jangan Quran. Kalau Quran kita kadang-kadang mengangkat itu nah pas taputus kalimat Quran nah pekam HP di kantong pas nada deringnya lagu qul huwallah Bismillahirrahmanirrahim berbunyi qul huwallahu alaikum qul huwallahu alaikum belum lagi ahadnya. Jadi nang bagus nang dering do nang apa-apakah nang jangan Quran. Puji-pujian lawan Rasulullah pingin kada baik juga kalau tak panggal kayaknya nang kada bagus pamanggalannya pas rahatan babunyi nih kita angkat pas halonya itu tak panggal kata-katanya rusak kena maknanya. Nah, mun itu bagus juga. Nang apa toh? Tahu toh? Ting. Makin di dalam WC makinannya inya mon HP itu Quran sabigian dalam HP dibawa ke WC kada apa-apa. Quran sebagian kita kan buka HP keluar Qurannya sebagian Quran dalam HP itu dibawa ke WC itu kada apa-apa boleh aja asal di waktu dalam WC jangan dibuka Qurannya kan amun Qurannya kada dibuka kan apa-apa HP itu kan apa-apa amun Qurannya kada dibuka kan apa-apa HP itu uang kabel-kabel banyak di dalamnya tuh kalau kan apa-apa kada amun kada dibuka Qurannya. Jadi orang bertakon kayak apa dalam HP itu nang dalam HP nang harat HP-nya tuh ada Quran sebagian di situ berjanji ada juga di situ salawat menyalawat ada kayak apa dibuka dalam WC bolehkah? Boleh asal di waktu di dalam WC itu jangan dibuka jangan sampai di WC bahira nah jadi orang buka ternyata buka telakin orang mati. Jadi kan sembahyang tadi tuh HP itulah jadi jangan HP itu kada usah nada dering itu kada usah Al-Quran kada usah namun hakon teh nang maapike ayo kada jadi masalah pang ini kalau kada tak apike hendak balakalakas maangkat tapanggal azan Allahu Akbar Assalamualaikum tapanggal lah habisakan barenya jangan kayak si palo nih wihang talimbah justru wah bang gak mesti si palo bang makanan sekali saapa nyaring pada si palo inya benaran juga bang ujar tuan guru nih ngatakan ini bujur nih kata-kata tuan guru nih bujur kalau azan nyaring hangkui jangan diaret kalau azan hangkui nabila inya kamat gamate lawan lajo kamat lajo bang kamat gamat sedikit suaranya lawan lajo kalau bang azan kancang lawan gamat jadi kalau kamat tuh Allahu Akbar
asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, hayya 'alas salati hayya 'alal falah. Bagus tak? Jangan Allahu akbar, Allahu akbar. Kamat kayak ini tuh. Lagu anu panasudina eta, lagu riat eta. Yang sasat kayaknya. Ada sasat. Nya kajian kepanjangan sebenarnya sasat. Hayya 'alas salah, Allahu akbar. Sasat. Kejadian kepanjangan kada ingat lagi nang apa, hayya 'alas salah hayya Allahu akbar. Ya sasadangane tukang bang. Ada bagus saja balago tuh bagus saja panjang-panjang, cuma bila inya azan tinggi sedikit, lambati sedikit, qomat lajue lawan gemate itu sudah berapa kali. Mintuha ada jadi ini nama panjang-panjang bener tuh. Allahu akbar. Nah, jadi kalau inya tah kalau nada dering deri teh bang amunnya habisakan bernya yuha teh. Cuma kita kalau hendak angkat mana hamak balakalakas tapagat kalimatnya Allahu akbar, Assalamualaikum menyahan Allahnya aja kada habis kada bagus itu. Dan bahwasanya taubat itu wajib ia dengan bersegera. Jadi wajib taubat itu bersegera. Arti bersegera itu jangan balambat, jangan kaina-kaina. Aku kaina aja taubat kalau aku sudah tua. Aku kaina aja taubat sudah aku pensiun. Aku kaina aja taubat bila aku sudah kada kau bagawe lagi. Kada boleh itu. Wajib taubat itu bersegera daripada segala dosa, sekalipun dosa kecil yang dan melambatkan tobat itu satu dosa yang lain pula sekalipun berpuluh-puluh tahun. Jadi melambatakan tobat itu sebuting dosa pulang. Umpama orang itu menggawi satu maksiat, maksiat itu sebuting dosa kalah. Lalu inyane ujanya aku tahu pada nang ku gawe maksiat nah aku kaina aja bertobat kaina nya aku bertobat marah aku ni kada bertobat dulu aku kaina aja bertobat sebuting dosa ulang tak maksiat sebuting dosa malambatakan tu sebuting dosa sebuting. Jadi berarti manggawi maksiat tu sebuting dosa, malambatakan tobat tu sebuting dosa, berarti orang malambatakan tobat daripada maksiat tu jumlahnya 2 buting dosa. Misalnya tuh inya minum, misalnya mabuk, misalnya jenya aku kada bertobat dahulu, masih aja pengaku ni kapingin aku ni kada bertobat dulu, kaina aja aku bertobat bila sudah kaina indah tuha, kaina umur 50 lebih hanya aku ampih mabuk nih aku ampih aku mabuk hanya aku bertobat. Nah mabuk sebuting dosa, malambatakan tobat itu sebuting dosa pulang sebuting. Jadi dua aja nih walaupun inya malambatakan tuh berpuluh-puluh tahun, dua aja dosanya, dua aja. Nah tah bersalahan bagi Mu'tazilah lain orang Mu'tazilah
kalau orang Mu'tazilah yang berkata mereka itu bubuhan kaum Mu'tazilah nih, kaum yang lain pada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah, berkata Mu'tazilah, berkata mereka itu dengan berbilang-bilang dosa melambatkan tobat itu dengan sebab panjang masa. Nah, kalau Mu'tazilah lain. Kalau Mu'tazilah itu inya dosanya tuh berinting. Orang misalnya anggaplah yang kayak tadi mabok, ujarnya aku kaina aja batubat, kan bila aku sudah tuha aja karena aku batubat, bila aku sudah anda ujur sudah tuha hanya aku batubat. Anggaplah 10 tahun inya hanya batubat, nang 10 tahun tuh nana ini berjalan terus dosanya nah, beberapa buting dosa tuh bisa beratusan dosanya, bisa ribuan. Tuh orang Mu'tazilah. Ada Ahlus Sunnah wal Jamaah kada dosanya itu walaupun ini 10 tahun kah hanya batubat, 20 tahun kah hanya batubat, dosanya cuma 2 aja. Satu, dosa inya menggawi maksiat, yang kedua dosa inya melambatakan tobat. Ada orang Mu'tazilah kada dosanya tuh jadi berbilang-bilang. Nah, selain banyak dosanya tuh anak-anak, cucu-cucu, buyut-buyut. Dosanya tuh nah beranak-anak amela. Nah, itu bagi orang Mu'tazilah. Nah, berbilang-bilang dosa melambatkan tobat itu dengan sebab panjang masanya. Nah, tetapi berlebih kurang besarnya dengan berlebih kurang panjang masa melambatkan itu, ini kaum Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amun Ahlus Sunnah wal Jamaah inya melambatkan tobat tuh tetap sebutingan jadi dosa. Cuma bila inya lambat benar hanya tobat tak ganal dosanya, bila lakas tobat halus dosanya. Itu ini kan dosa melambatkan tobat, kan dosa dua. Kalau tadi orang mabok misalnya, mencontohkan aja Jepang mabok misalnya. Nah, mabuk tuh kan sebuting dosa. Nah, sebuting dosa. Lalu inya melambatkan kain aja aku aman sudah tuha hanya bertobat. Nah, sebuting aja dosanya nih. Cuma nang sabuting nih bisa halus bisa ganal. Nang melambatkan tobat nih, bila semakin lawas inya kada bertobat semakin ganal dosanya. Bila inya lakas saja kada lawas, anggaplah setahun inya bertobat, kada ganal dosanya. Jadi sain lawas sain begono, sain lawas sain begono, sain lawas sain begono, bener kayak manusia aja tah. Nah, ini orang-orang anu nih Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada orang Mu'tazilah kada bukan bagana, kada malah beranak dosanya. Nah, jadi itu Tuhan aja mah hitungan lagi. Yang kita asa bingung mah hitungnya kayak apa. Nah, tetapi berlebih kurang besarnya dengan berlebih kurang panjang masa melambatkan itu. Dan berhajat ia kepada tubat daripada maksiat, melambatkan itu seperti wajib ia tubat daripada maksiat yang pertama. Nah, jadi orang nang melambatkan tubat itu tubatnya macam ini lah. Misalnya inya menggawi dosa, lalu inya menggawi dosa itu inya tahu pada dosa nih, dan inya terpikir di hatinya aku kaina aja tubat, aku kada hendak tubat wah demia, aku kaina aja melambatkan gelap. Tatkala inya tubat kaina itu dua nang ditubatinya. Nang pertama inya, ya Allah ampunilah dosaku maksiat ini ya Allah, satu. Nang kedua, ya Allah ampuni dosaku, aku melambatkan tobat. Jadi dia minta ampun tuh dua buting kita. Nah kayak tadi contohnya, sabuting inya menggawi maksiat, sabuting melambatkan tobat. Nang pertama inya bertobat kepada Allah Ta'ala, ya Allah ampuni dosa aku maksiat ini. Misalnya anggaplah kayak minum memabukan, ya Allah ampuni dosa ulun ya Allah, ulun ampuni ya Allah. Sebuteng amun inya melambatkan tobat hanya minta ampun kepada Allah, ya Allah ampuni dosa ulun nang melambatkan tobat nih, karena melambatkan tobat tuh dosa aja Pak. Nah kayak itu maksudnya melambatkan tobat tuh dosa juga. Setahun melambatkan tobat, aku kena haji tobat, mau hendak tobat dahulu, mau ada tuha kena, mau hendak tobat dahulu, mau ada pensiun.
Oh kada hendak tobat dahulu, mun kada pekerjaan lagi belum isi pekerjaan ini ngapa-ngapa kau gawe. Jangan. Jadi amalnya tobat kena dua tuh nang ditobati. Nang pertama, ya Allah ampuni dosaku ya Allah. Dosa ini na ampuni aku. Nang kedua, ya Allah ampuni dosaku nang malambatakan tobat ya Allah. Alhamdulillah. Kemudian jika mengetahui ia akan segala dosanya atas tafsil. Nah, tafsil ini jadi kita ingat dosa butingan-butingannya nang digawinya. Butingan-butingannya tuh, oh aku maksiat mabuk ada. Nah tuh ingat akan tak minta ampun tunggal butingan. Amun ingat tafsilnya, tafsil pengaranya rinciannya tuh. Amunnya kada ingat beramak aja. Ya Allah ampuni dosa aku nang gana nang halus semua itu aja kan ngalih-ngalih. Ya nang istighfar banyak. Bagus kalau beristighfar nih. Tafsil nih lain tamsil. Tafsil nih rinciannya. Nah tafsil nih aja kita ya Allah, nah oh aku nih ada dosa mabok. Oh aku nih dahulu tuh ada dosa mencuntan dihurang. Tafsil ngaranya. Artinya tunggal butingan ingatnya. Jadi tunggal butingan juga itu betinya. Tunggal butingan itu ya Allah ampuni dosaku ya Allah, aku lah mencuntan banyak benar dulu. Ya Allah ampuni dosaku nah aku ada bejinah dulu. Ya Allah ampuni dosaku nah aku dahulu ada mabuk. Itu tafsir ngaranya. Amun inyak ada batafsir iya ngaranya ijmal. Arti ijmal itu nang gelubal. Garis besar aja ya Allah aku nak ada keingatan lagi apa-apa ka dosaku sing bebanyakan bahari. Aku ni sing bebanyakan bahari macam-macam. Ada kesempatan lagi. Nah itu marahnya ijma kada kau menafsilakan lagi, kada kau tafsil lagi. Tuh. Jadi kita banyak beristighfar sehari-sehari itu. Kalau Rasulullah kan sini kada kurang daripada 100 Nabi aku beristighfar sehari nih minta bertobat lawan Allah Taala. Rasulullah nang kada dan sudah kada berisi dosa atau Nabi nang kada berisi dosa. Inya kan orang beristighfar ini bila ada berisi dosa, banyak dosa, dosanya diampuni. Bila orang tuh kada berdosa nang kayak Rasulullah derajat ditinggiakan, kadanya kada betah sia-sia ba amalne kada sia-sia. Amalan tuh kada sia-sia. Amalan menghapus dosa. Amalan nanggasan menghapus dosa, amalan nanggasan menghapus dosa. Nang kayak kita bersalawat ada kalau hadis Nabi barang siapa membaca salawat kepadaku hari Jumat 80 kali. Nang salawatnya tuh ada sebagian hadis mengatakan betantu salawatnya salawat ummi maka diampuni dosanya 80 tahun. Bujur bersalawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim 80 kali hari Jumat 80 kali kan udah puasa sambil duduk 80 tahun dosa diampuni. Umurnya kada sawat 80 tahun barennya atau habis sudah dosa 80 tahun itu akan ditinggikan derajatnya oleh Allah. Jadi kada salah mang aku sudah salah kali gini ya mudah habis sudah dihapus. Jangan terusakan. Kenapa? Karena bilanya dosa sudah diampuni Allah, derajatnya akan ditinggikan oleh Allah. Cuma kita berhadiah bacaan kepada orang nang dikubur toh. Dan kita kan nang menurut ahlu sunnah wal jamaah menurut Imam Syafi'i sampai kalau kita berhadiah bacaan dah sekalipun kita hadiah sebuting salawat kepada orang yang mati tah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya Allah pahala bacaanku ni aku hadiahkan kepada arwah umaku, pahala bacaanku ni aku hadiahkan kepada arwah abahku. Sebuting salawat tu aja luar biasa manfaatnya kepada orang yang dikubur. Apalagi ya menang kayak tadi tahlil tadi bertahlilan kalau bertahan nah sehingga banyakkan tahlil bermanfaat. Seandainya kawitan kita memarina kita dikubur itu disiksa oleh Allah maka
kalau sampai disampaikan oleh Allah Ta'ala, ini disampaikan pasti disampaikan, asal bujur aja kita, bacaannya bujur, diniatakan. Ini sebagian ada ulun membaca dalam kitab yang dikarang oleh Syekh Muhammad bin Alawi Al-Maliki, salah satu daripada Allah menyampaikan tuh diniatakan, walaupun kalau diucapkan nih aku hadiahkan pahalanya kepada si Anu bin si Anu, nanti diucapkan, dibacakan tadi, dihadiahkan, sampaikan sampai pernah coba pian mati kena kami hadiahi kena nih. Ikam siapa selain kita berdahulu siapa nang ikam nah ikam mah berdahulu aku berdua, bila ikam berdahulu aku berdua, bila aku berdua ikam berdahulu peraya lah ini nah anak halusan masih aja sih sekong bini sekong aja hanya ya Allah ya karim mungkin sarwane sampai dihadiahi itu. Nah, kainan apa manfaatnya mun sampai kita hadiahkan tuh apa manfaatnya? Kalau kebetulan sidin itu disiksa dalam kubur dan kita hadiahi itu disiksa dalam kubur, minimal siksaannya diringankan oleh Allah, dikurangi siksaannya. Kaina Jumahat kaina hadiahi pulang, saya dikurangi pulang. Jumahat kaina hadiahi pulang, saya dikurangi pulang. Jumahat kaina dihadiahi pulang, umpamanya nih. Nah, itu habis kena ampih disiksa, diberi Tuhan nikmat. Amsa diberi Tuhan nikmat, mau aja aku bilang saben Jumahat hadiahi arwah umat. Bilang saben Jumahat bilang habis saya sudah ampih disiksa sidin, dihadiahi pulang, maka sudah ampih disiksa sudah, dihadiahi pulang, itu derajat ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Derajat ditinggikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Derajatnya tah mungkin kan bila sudah hampir disiksa apa dimasukkan kabun surga ke dalam kuburnya itu raudhatun min riyadil, dimasukkan kabun surga ke dalam kubur sidin itu, ima dimasukkan kabun surga ke dalam kubur sidin tadi, dihadiahi pulang kita bacaan bahwa dia tahlil, bahwa dia Allah, nah apalagi akan semakin nyaman, akan semakin ditingkatkan nikmatnya itu, semakin ditingkatkan. Oh mungkin nang makanannya nang pahin itu ada pisang, oh mungkin tambahiakan Tuhan pisang, ini perumpamaan nih. Oh nang pahin nang belum dihadiahi, sini nyaman juga sudah makanan, tapi belum ada lagi puracit, tambahiakan Tuhan puracit. Soalnya ulun hari tadi diatari orang puracit, mati kagenangan puracit, ada orang materi, bukan ulun ada materi puracit, ada inggih pian hari Jumahat nih ulun ka Jepang hadus nikmat teh Jepang, makanan berlimpah ruah, masya Allah, sampai kalang-kala dari orang jaring sudahnya nang jaruk tarap, jaruk apa yang ya Allah ya Karim, jaku jangan berdataan lah berganti-ganti aja materi berdataan, aku stoknya kebanyakan gitu. Jadi kayak itu tuh ada salah kita menghadiahi bacaan-bacaan. Jadi kita diniatakan aja, apalagi Allahumma ja'al wa ausil ila ruhi si anu. Ila ruhi itu kan bisa dibuat di sini ila ruhinya. Aku bisa aja seorang kena. Jangan di sini aja kan pada ila ruhi. Kenapa kedua kena ila ruhinya? Ila ruhi kedua kali. Itu bagus bener amalan awan nih bagus pian nyakawa diamalakan nang hendak banyaring kah hendak bagamat kah bagus maamalakan di saat-saat kita ini kan macam-macam apa ngarannya orang tuh musibah-musibah bala bencana macam-macam kalau gitu nih wahine nih. Jadi imbah sasala azan lawan qomat tuh di masjid tuh amalakan salawat asgil tuh bagus tuh. Tuh kan Habib Saleh waktu ceramah di sini tahun berapa tuh? Sudah sidin menyuruh. Habib Saleh waktu ceramah Maulid tahun dahulunya benar. Tahun 2020, tahun 2019, tahun 2018, tahun 2017 so Habib Saleh ceramah di sini nang Habib Tuha tuh. Nang sini Tuha orangnya nang lucu ada tuh. Sudah sin menyuruh salawat asgil. Nah, mungkin hendak bahangkoi bagamat baca
3 kali. Namun ang bahangkoy kan balago, wah bagus benar. Mungkin binian malaguakan sahanyot. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu kalau satu asgata. Wa asyghili zalimin bil zalimin. Nah, itu lagunya tak. Anak ulah seorang bah. Lagu apakah anak lagu sakit tapi asik nggak ada. Nyawa ini kakak-kakaknya bisa boleh lagu. Ikam lagu nang aku nah pajakonin lagu hapsi pindah kayak nang lagu Uma Irama den tok ada nih tok. Bisa. Ada aku kan mau ada kada cuma aku kagum hebat. Karena nang aku menunggu. Ya kalau nih tak ada lagu apa nih tak? Lagu apa pujan? Ada kalau nih tak? Nang aku dengar syairnya tak. Nah aku lah lagi ada itu bukannya banyak bisaannya. Jako ay pang ulah kan lagu nang basah jako lah kan. Macam-macam lagu hapsi diulah-ulahnya. Ada papa hanya yang bagus-bagus saja teh. Jadi kayak itu lagunya nih. Lagu asli itu original tak? Lagu asli itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Itu tah. Ya kan itu saja seruannya. Coba aja kayak mau lagi sarawannya, mau bawa itu bawa pada kisah runtuh dinding ikam. Binian mah imbah azan menunggu qomat. Nah kayak itu tah. Itu baca imbah azan nunggu qomat itu bagus saja diamalkan. Itu kan artinya kayak ini, artinya nih amun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad tetap tahuan bertanya artinya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad itu tahuan aja bertaan sudah nang wa asghiliz zalimin dah wa asghiliz zalimin bil zalimin. Ya Allah sibukkan nih orang nang zalim dengan orang nang zalim. Artinya apa? Ya Allah biar orang nang papadaan zalim nang bahangkup. Wa akhrijna min bainihim salimin. Ya Allah keluarkan kami daripada lingkaran mereka. Keluarkan kami ya Allah daripada lingkungan mereka. Nya orang zalim, takannya inya sibuk kepadaan zalim. Takannya inya kepadaan zalim, takannya di situ. Wa akhrijna min bainihim salimin. Keluarkan kami ya Allah daripada lingkungan mereka dengan keadaan salimin, dalam keadaan selamat, salimin dalam keadaan sejahtera. Keluarkan kami, jangan umpatan kami di orang zalim. Takannya sibuk kepadaan zalim. Takannya kalapahan kepadaan zalim. Kami keluarkan daripada lingkungan mereka ya Allah. Keluarkan daripada sistem mereka ya Allah kami. Wa akhrijna min bainihim salimin. Ingat wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nah, salawat semua salawat tadi bang sudah. Ya orang-orang dahulu tuh para salafus salihin bahari itu dasar amalan orang tuh luar biasa. Orang beramalan. Jadi kita nih harus jangan banyak pikir tapi banyak zikir. Kalau kebanyakan pikir ungut timbul sasain rusak nana, sasain kusut.
kejadian kebanyakan ungut nang dipikirkan macam-macam, banyak pikir, tapi nang bagus banyak zikir. Kalau banyak zikir, kurang banyak zikir tuh Allah akan mengeluarkan daripada segala kesusahan, akan dicarikan jalan keluar daripada masalah. Jadi jangan banyak pikir, banyak zikir. Nang apa kan dibacai belum kusuk-kusuk pikiran, apa-apa kan dibacai, salawat kah, istighfar kah, Quran kah, banyak zikir. Jangan sebanyak-banyak pikir. Kebanyakan pikir karena timbul sain kusut. Jadi bila kita ini ada masalah, nah apakah masalah ini, nah apakah laki kah sejalan-jalan anu mewarung mewarung laki bari maras nambini kada dapang di sini. Jangan sampai banyak pikir, banyak zikir aja bini aneh. Kalau sudah laki kayak itu, banyak zikir, lari kepada Allah. Maksud lari kepada Allah tuh buka lawan Allah Ta'ala aja. Banyak bertahajud kah, banyak baca Quran kah, banyak salawat kah. Jangan sampai pikir akan macam-macam, pikir sain kusut kena. Jadi napa ngarannya kasratil zikri la likasratil fikri. Jangan terlalu banyak pikir tapi banyak zikir. Pahamlah. Tak ulun gin bibiya paham juga. Cuma hari pukulan 6 udah sadang ada ulo kaina pulang. Karena insyaallah minggu na akan datang pulang kita terusakan. Wallahu alam bisawab. Hingga di sini yang bisa ulun sampaikan, ulun banyak-banyak meminta ridha, meminta halal lawan pian barataan. Kalau seandainya kata-kata ulun, kelakuan ulun, tingkah laku ulun nang apa haja nang pian asa kada nyaman, nang pian asa kada katuju lawan ulun, maka ulun banyak-banyak meminta maaf lawan pian barataan. Dan ulun mengucapkan terima kasih kepada semua nang membantu majelis taklim secara umum atau membantu ulun secara pribadi. Nang apa haja pian membantu ulun atau membantu majelis taklim, baik tukang parkirnya, baik kebersihannya, baik membantu apa haja semuaan, bahkan membantu menuruti peraturan-peraturan semuaan, itu semuaan ulun mengucapkan terima kasih lawan pian barataan. Nangka semuanya itu pasti akan dibalaskan oleh Allah dengan nilai pahala, pasti akan dibalaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ulun doakan kita barataan, kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maampuni dosa-dosa dan kesalahan kita, maampuni dosa-dosa dan kesalahan guru-guru kita dan abah mama kita, tetangga jiran tetangga kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan anak-anak kita dan zuriat-zuriat kita termasuk orang yang saleh dan salihah. Dan mudah-mudahan kita hidup berberkah, usaha kita berberkah, keluarga kita berberkah, ilmu kita berberkah barataan. Dan mudah-mudahan Allah menjadikan kuat iman, kuat ibadah kepada kita dan anak cucu kita barataan. Dan mudah-mudahan kita pada akhir hayat nanti Allah mengakhirinya dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi al-kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu was sana'u kama yanbaghi li jalali wajhikal karim 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bin nuril fahmi. Walhamdulillahi ala kulli hal. Zidna ilma ya Allah warzuqna fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna nas'aluka taubatal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnal khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah wa kana wa ma lam yasha' lam yakun. Wa ta'ala billahi.